Danki pa skohe Energia Vision pa asina nos por trese tur informashon direktamente for di e isla di Kòrsou. Andy Productions di inmediato tambe ku informashon. Nos a kombersá ku Norman Sarfors, kaminda ku por konta nos ku Stadhuis lo tambe ta será, espesialmente dia 28 i 29, pa un kaso sumario hopi importante ku lo tambe tin lugá. Stadhuis tambe ta será, dus ofisina di, ami no ta bosero di korte, pero gustosamente mi lo ke duna informashon, eigenlijk ta bosero di korte tin ku papia esaki, pero pa motibu di e seguridat pisá ku lo tin djaweps i djabièrnè, korte a skohe pa públiko no por hasi uso di korte e dia ei. Dus si bo tin un pago pa hasi, si un abogado ke bai pidi un kaso den korte, si un siudadano mester di papelnan di korte, djaweps i djabièrnè no por den edifisio di korte. Nan a muda nan ofisina e ora temporal na net na banda, na Ministerio di Hustisia, i nan e ofisina di korte lo ta habrí e ora. Nan number di telefòn ta funshoná normal, dus bo por yama na telefòn, pero djaweps i djabièrnè no ta e mihó dia pa bo bin korte, pasobra atrobe e medidanan di seguridat pa e dòbel asesinato lo ta hopi fuerte.